Cov phooj ywg na, khub no yog khub me nyuam nyuj uas sawv daws tos kawg nkaus li na, khub no yog Nyuj Txawj na. Saib saib, muaj ceem tiag tiag. Hais tias ces kub nrau kub xwb lauj. Zoo tiag tiag, zoo tiag tiag. Nrau tau zoo tiag tiag khub nyuj no. Tua kub txaj phob xwb ntag khub no, nrau tau zoo tiag tiag. Sawv daws tos tos no los yeej nrau tau zoo dhau lawm. Nyuj Txawj tau Nyuj Txawj, Nyuj Thev tau Nyuj Thev ces yeej zoo npaum li no tsoom phooj ywg. Nyuj Txawj tau Nyuj Txawj, Nyuj Thev tau Nyuj Thev lawm. Nej saib haib tiag tiag lawm. Haib tiag tiag lawm tsoom phooj ywg lawm. Tos nej xav xav saib khub no nrau rau los khub no yeej nrau tau xum khuam tiag tiag. Tus dub no los yog ib tug nyuj uas txawj kawg nkaus, tus daj los yog ib tug nyuj uas tua kub haib kawg nkaus li thiab na. Tes sab xis tuaj. Haib tiag tiag, haib tiag tiag. Tsis paub yog nyob qhov twg li, xyov tus twg khiav li, tus daj heev dhau thiab. Thov caw nej los caum peb nyuj sib nraus nyob rau hauv Nus Hais no thiab. Nyuj, me nyuj nrau zoo saib kawg nkaus li ntag. Ua ntsais kub mag teg kiag teg, chob tsis kwv na. Chob los tiam sis tsis kwv. Thaij tsis tau zoo saib pes tsawg los tsuas nyob qhov kom nyuj dhia los ntxim poj phais me ntsis xwb na. Saib leej twg yuav tau lawm, plaub ces ya ti nqug xwb ntag zim no. Nej saib na, yuav pom ev tam sim no ntag. Tus dub no ncaim dab ne tau dhia lawm na. Nws yeej tsis heev npaum tus daj no thiab ces, nws yeej ib nyuag heev tsis npaum tus daj no thiab ces nws ncaim dab ces nws tau khiav lawm.